¿Qué tal amigos? Otra vez sus amigos de Servicio Express con otra entrega, otro detallito por aquí que nos gustaría mostrarles. Otra lavadora Whirlpool con el micro puenteado. Cortaron cables, los pegaron y ni siquiera los encintaron. Vamos a proceder a cambiarlo. Y también quisiera enseñarles otro detalle. Esta pieza ya no sirve, está barrida. Haciendo el bloque impulsor, nada más para mostrarles la mala práctica. Ahí se nota perfectamente cómo la hicieron pasar por nueva. El que la reparó antes la pintó con un spray negro, ahí se ve como chorreó, para hacerla pasar por nueva, para que tengan cuidado. Y si quieren decimos bien. Ahí se ve la pieza gastada. Esta parte de aquí, ahí se ve como está afilada, ya no sirve. Vamos a reemplazarla.